Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 2, a neu 23 pan 28 ciang. Sabbath ni khatin Jesu buh leitawi-in a pai hi. A nungzuite in a pai kawmkawm un buhvuite a zut uh hi. Pharisee-te in ama kiangah, "En in, amaute in Sabbath ni-in bang hangin thukham tawh kituak loin gamta uh hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "David le a lawmte in gilkial laitak un bang hih uh cih sim ngei nai lo na hi uh hiam? Siampi lian Abiathar hun lai-in Pasian biakinn sungah ama lut a, siampite lo ngal midangte nek dinga kilawm lo ompihna khomun a lawmte tawh a ne hi," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Mite adingin Sabbath a kibawl hi a, Sabbath ni adingin mite a kibawl hi lo hi. Tua ahih ciangin Mihing Tapa in Sabbath ni nangawn a uk Topa ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.